រឿងឋានសួគ៌ស្នេហាភាគទី3ការត្រៀមខ្លួនប្រើពេលច្រើនជាងការគិតទៅទៀតទាំងធ្វើសក់ធ្វើក្រចកម៉ាស្សាមុខម៉ាស្សាខ្លួនតែក៏ធ្វើឲ្យបូរីមមានអារម្មណ៍ភ្លើតភ្លើនជាខ្លាំងមុននេះកិច្ចការទាំងនេះស្ទើរតែមិនធ្លាប់មាននៅក្នុងខួរក្បាលនាងធ្លាប់ឃើញអ្នកស្រីជីម្ដាយរបស់យ៉ងហាន់ចំណាយពេលពេញមួយថ្ងៃទៅលើការធ្វើម៉ូតសក់លើកឡើងខ្ពស់ដូចមកុដដែលហៅថាម៉ូតសក់ថៅកែស្រីព្រមទាំងម៉ាស្សាមុខខាត់ស្បែកប៉ុន្តែជាហាងម៉ាស្សាថ្នាំបុរាណនៅផ្សារក្បែរផ្ទះតម្លៃថោកមិនធ្លាប់ឃើញការម៉ាស្សាដែលប្រើប្រេងក្រអូបបំពុកភក់និងគ្រប់សារពើគ្រឿងសម្អាងបែបនេះទេខណៈដែលម៉ាស្សាខ្លួនឲ្យមានក្លិនក្រអូបប្រហើររបស់ប្រេងក្រអូបគ្រប់ពេលវេលាសាច់ដុំក៏មានភាពធូរស្រាលធ្វើឲ្យលងលក់បានភ្លាមៗនាងដេកលក់មួយសន្ទុះធំតែមានអារម្មណ៍ដូចដេកលក់ពេញមួយថ្ងៃនៅលើក្រេដឹងខ្លួនម្ដងទៀតគឺមានមនុស្សខ្សឹបខ្សៀវគ្នាដែលនាងដឹងនៅពេលក្រោយថាជាបុគ្គលិកស្រីពីរនាក់ដែលជួយម៉ាស្សាឲ្យនោះឯងខាងនោះគេព្រមឲ្យមកហើយឬសំឡេងខ្សឹបខ្សៀវតាមដោយសំឡេងសើចខឹកខឹកប្រហែលព្រមតែដឹងទៅស៊ីឡើងកាំងពោះទៅហើយក្បួនក្បាច់មានទាំងប៉ុន្មានប្រហែលប្រកេនឲ្យអស់ហើយតែដឹងនេះយកស្អីទៅស៊ូស្រែកជេរបញ្ចោទៅបានតែប៉ុណ្្នឹងនេះសំណាងឲ្យដល់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺហើយបាត់ឆ្នះច្រើនគេស្អាតនឹងអីស្អាតជាងខាងនោះឆ្ងាយរៀងរើក៏ស្អាតជាងមិនវាកាត់កែសម្ផស្សដូចខាងនោះធ្វើចំមកឲ្យថែមតាមទ្រង់ទៀតអូយស្ដាយណោះស្អាតស្អាតបែបហ្នឹងនេះសុទ្ធតែជាដេក្រេតារាអ្នកបង្ហាញម៉ូដចំណែកខាងនោះធ្លាប់ជាបបកញ្ញាមានអារម្មណ៍ថាមានសាច់ឈាមជាងមុននាងយល់អញ្ចឹងដែរទេសំឡេងរបស់អ្នកទី2បបួលនិយាយខណៈដែលដៃប្រដេញតាមផ្លូវការមុនស្គមស្បែកដណ្ដប់ឆ្អឹងនេះប្រហែលជាស៊ីដេកនេះប្រហែលជាឈឺស៊ីដេកទើបមានសាច់ស្អាតណាស់រៀងរើល្អស្បែកក៏ស្អាតដូចទេពធីតាស្ដាយមនុស្សស្រីបើបានលប់សតិខ្លាចជាយកគ្រប់គ្នាទោះស្អាតយ៉ាងណាក៏ប្តីមិននៅជាមួយដែរគេថា stress ដល់ថ្នាក់ប្រស័យប្រសាទងាកទៅលេងថ្នាំការចោតប្រកាន់នេះធ្វើឲ្យបូរីមភ្ញាក់ព្រើតដែលអាការៈងាកខ្លួនយ៉ាងតន់ហន់នោះខ្លាចជាមូលហេតុឲ្យពួកប៉ិននិយាយដើមគេបិទមាត់ដោយគេចុកភ្លាមធ្វើឲ្យនឹកស្ដាយក្រោយថាស្ដាប់គេនិយាយដើមមិនតន់ចប់ផងប៉ុន្តែដែលបានស្ដាប់ក៏នឹកអាណិតកងបូរីមខ្លាំងជីវិតសុខស្រួលដូចក្តីស្រមៃបែបនេះត្រូវដោះដូរនឹងរឿងជាច្រើនមិនដឹងថាត្រូវជួបនឹងបញ្ហាអ្វីខ្លះស្វាមីម្នាក់នេះជាស្វាមីទីប៉ុន្មាននាងស្មានថាជាពួកដែលស្រឡាញ់គ្នាតាមពិតទៅគឺត្រូវវាយដណ្ដើមប្រុសគ្នាគួរឲ្យស្ដាយអាយុត្រឹម22ឆ្នាំគួរតែមានឆាកជីវិតដោយពូអន្តនុនៅក្នុងរបងមហាវិទ្យាល័យទើបត្រូវបូរីមមិនធ្លាប់រៀនមហាវិទ្យាល័យនាងរៀនចប់ផ្នែកវិជ្ជាជីវៈដែលមានសញ្ញាបត្រស្មើនឹងថ្នាក់វិទ្យាល័យប៉ុណ្ណោះចូលធ្វើការតាំងពីអាយុនៅក្មេងក្នុងតំណែងជាបុគ្គលិកទូទៅប្រាក់ខែបានបន្តិចបន្តួចមិនសមស្របនឹងការកំណត់តាមច្បាប់របស់ក្រសួងការងារថែមទាំងត្រូវធ្វើការក្រៅម៉ោងច្រើនទៀតមិត្តភ័ក្តិក៏មានតិចគ្មានពេលវេលាទៅសប្បាយដូចជាការមើលកុន shoppingទាំងដែលចង់ស្ទើរតែដាច់ខ្យល់ប៉ុន្តែនោះនាងមិនបានសោកស្ដាយពេលវេលា7ឆ្នាំដែលនាងធ្វើការមានប្រាក់អាចមើលថែលោកយាយបានចាត់ទុកថាជាពេលវេលាដ៏ល្អបំផុតគ្រាន់តែស្ដាយជំនួសកងបូរីមថាមានគ្រប់យ៉ាងតែបែរជាមិនស្រវាយកឱកាសនោះបូរីមត្រៀមខ្លួនរួចរាល់តាំងពីរសៀលដៃម៉ាស្សាអប់ខ្លួនឡើងក្រអូបប្រហើរអង្គុយដេកអង្គុយមើលសៀវភៅស្ដាប់ភ្លេងឡើងធុញហើយក៏ត្រំលេងបានដែលលួចគេចពីបែកយ៉នឡើងទៅផ្លាស់ឈុតហែលទឹក
cho tờ hai tực lấy nơ khăn ông áng nơ bê lửng nghìn. Nữ niên cống. Bồ rím tập tại ban khánh bạch gión, miên tực mục chào lao chư lực đồng bồn. Bạn hai tịch tiện lộng một chạm mọi đò lại tập tực à. Ở rồi linh hai, không thua sọ mạc xa khuôn. Niên thua khuôn đôi mạc nhông. Niên cờ mống sạch sở, bằng hành thông minh bố sọ mạc sớp, thua ai mê bà tiết ở xâm nói tám chư lực đồng bồn. Bà ơi, nẹ niên. Chạm ngô tực cọ sọ mạc đoàn tiết, phá lòng bằng tích tức man hai. Nơ miên sẽ đã trở thơ tiết tế, đâm bay ai lộp, mình rồi bỏ niên bình chấn. Bà kê bình chật, đã con bù rìm sẽ đạp bằng cóp, bà hai chân châm tục lên mùi rồi dạ tiệt. Nếu có miên ở cả bàn bà chì vật bạp ni, mùi rồi dạ tiệt, tỏ ta kê thôn. Bọn tái tha tới niên, rốt nợ bạp ni mình bọn màn thằng ngày phóng có thôn tròn ta hời. Mẹ bà tiệt chú thua một rì kịch, hỏi cọ bạc bà nịch thông thống bê nực hờn. Miên mùi tiền. Sẽ kế. Khơi mê bà tiệm bạc bà lệch thông thông bạc nít. Bồ rím. Ót sai mặt bàn. Khả nhóm có mặt đằng đài. Nữ niên. Bạp thạp phạc hai nâng miên cầm lăng prư. Bình chịa ở khả nhóm đặc tươn ôi phạc rục bế. Đã lục miên màu. Rồi bọc phạc rứ. Sra thân nam bồ. Ở chà. Nước nông đò. Cài ở khả nông tiệm bái. Phạc mà đông bần mến. Bà hai chi sát thân nằm, đẹp phật, đâm bay tổ tu tiên à hạ bàn tràn. À rộm sát sát, chìm đa sử dụng ấy tệ đấng. Bà hai bay sát lạp rìa tệ đấng, miền bền đài. Khơi nệ niếng, phật mà đón cần lạc bền. Phật môn à hạ tờ chó, gài lô nhằm bàn tràn. Bọn tái tam thầm đá lộn mình rồi bọn niếng, đi dây xây cho một cái nhóm. Lợt ní, mẹ bà tiết tôi chi ăn một chục. Khi nhóm mình đang tê. Mình thật lập bàn lưu tê rứ. Bê lục mình làng tên địa dưới cho mùi nệ niếng. Khi nhóm trừ rong chăm nơi khẳng kào. Bao mình há cư mình bạch làng. Ây da, ạ cầm mang mà lấy. Xong xay đệ mơ tu rụt tuống. Niếng, nơi dưới tam chất rắc mình đang khó trò. Bọn tái bạc gión bai chi ở xâm này khờ khờ. Hai kê nơi dô tê. Nơi dưới khả nê rối trò lập tờ với nhà rư tha đệ nơi tí nít. Tam ở rộm. Mình ai cầm nọt bàn thì, chôn cá lột mọc tại mùi phần, hai có trọng lập tới vinh. Bạc gión, mình chăng nị dây tê thả, bố nệ niên bà chăn lột, rộng rương chú lột, xăng tại cục mọc mình chạy chọc mình chạy hai. Tợp lột mến, chưa lần nợ đạp. Chắc lăng tế, lột mến rồi bỏ niên. Niên mình khơi rụp thọt nệ đọt tê nệ không tiếc ní. Còn bù rím, đã tăng tại rụp thọt khôn ánh, đợi mình được chú lột ông về nâng rụp thọt nhàng ý chăng. Tôi rồi sắp thầm mây đã ban mọc bạp bạp. Cha dòng chế, bạp thả ai chắc việc hội hỏi. Đại bạc gión sắp bạp thả, bạc con bù rím khăn khả lăng. Cốc vi cho bạc chai ta mặt đồng. Sam sắp bì. Cha chiên đã điện đọc cho nàm. Ơi, bạc hai chị, cha chiên ảy dụ cho ngài nế. Nẹ miên, miên mộc chùm nôn chán tay ta stress. Tam cho rật nẹ miên. Trời mơ khó trời cầm hốn mơ sẽ tự cách kết cầm rãi khát tôn. Dương chỉ nẹ cỏ chăm ta dục lôi nẹ miền mọc chai sru sru tớ bán hơi. Niếng, rô ưu rô tâm tam chạy rực. Bồ rím, trìm khá luôn tục tùl. Bò sva mây kê chọn đầy chú mùi phẹt rí. Niếng đã chiên nẹ át sài nực nông riêng cài nẹ đợt tí. Trời rộng vị thi bạc đê sát giang tôn phlun. Dục hạt phò đà thà nơi chứ môn tôn. Chia sử dụt búa, vì tùm nồng bằng phất. Kế bà hai chứ khuyên ả rộm tờ lơ sợi sàn. Tại khuyên chịt, trong bộ rừng lơ kê tệ đắng. Bồ rìm kịch hái có ớt xa khắc khắc mân bàn. Niếng mân bàn mân đăng chọl ấy. Tôi mân thọp miên bắt bì sọt rừng ả nô vót. Tại có ai đăng thả. Mân ụt bọc sợi, kê thơ sợi, bê đà nơi chung mực nê tập bì nệ tò tùl. Bọn tài. Tôi dàng nế có niềm mình khóa khóa bì rừng nụ khẳng. Sẽ đạp tới tùm mẹ tùm nông cư sva mây phẹt dìa mùi cư nít. Đôi chì rốt phá lơ rừng cua rừng cờ bình bằng tục hai. Bà bôn chư bày khái. Mình thọ lập mọc xu sọc tục. Thaym từng miền sợi bình tuyệt phong. Bà gọt ná tha kê miền khẳng. Sợi ná có chọn bán. Có chọn thôi chư bà bôn. Bà đọc đầm bày chư vượt sọc sửu rốt nơ sọc sập bài. Niếng có châu chặt y chân đ
bọn tái còn tại bọn đoà xoan bọn nó. Chôn càng, bà ba nị dây khả nê chú mùi lộc mình rồi bà bạc giòn, nơi dục ní. Nên ai mơ khơi vì thay chí vật cho bà lo thả. Nâng thơ dàng nạ bọn to, tái đai cho bà nơ bê ní. Nên, mình thơ bà bôn lụi liệt, nẹ miên rồi hộ đoà chá sạp tì. Rường xa mà mình đó, ai cả lang bàn cổ bê. Hỏi nên có tốt tốt vía, mình rụi đài. Nếu phát phát xa thân em đã mê bất tiết bạp môn à hả? Bọn tái bọn tập bì nhằm à hà là nghịch bọn tích bọn tui đã chia xa lạc mùi chán. Pro tram khuyên bọn bàn, cầm lòng bè rung chăm kế. Cơ dôn thả, phát hái nâng hiên đi dê chung mùi bọc lại một bàn đòi mình thuyền thoạp. Bọn tái, xa thân em đã mình đang bọc hộp nụ. Bài chì miên âm nạch xếng, đã nên xa màn mình đòi. Bà hai con lạc mong còi móc, bọn tọc bị phật. Nếu có hai mọt sạp hôm hôm, tiếng đàm mong tớp tay bàm bây giờ. Khá nhóm ngồi ngồi nế, nít thân em sẽ ấy. Khá nhóm có một đằng đài, tam thầm ở đó để nên phật hái con nơi tạc hàng lử. Mê bà tiếp ao tàm. Tai nệ niên một đài miên bà tạc cầm, mình thọc chư buộc, lang còn tùl. Nệ niên phật nhạc nhọp. Thay em tương bình chuyện khi nhóm cổ bếp ai đã xa tục ở bàn ở. Sẽ mang thả thơ, ai bác phân này plus plus, tai nít ba chiên ngủ ngồi đầy tử vĩnh. Bà ấy chẳng khi nhóm lang tơ kháng lơ sân. Bà kê máu, niên tơ tam khi nhóm phòng. Niên cổ mống, nơ ta hai mọt sáng ngạp mình chồng. Bà dục cho được bếp khi nhóm đầy lộ mên tên có thả bàn. Mình đang thả đá hơi, đi dây khí nê sạp dô rửa ớt. Nhiền rồi ủ rột tóm đá ca thân tròn. Hai cậu đá trệt trộn lạng bằng tục. Bồ rím ngồi ngồi đầy khẳng. Ta hãy bài chuyện đầy mình luộc. Thay mình tình cả đang ẩn tiện ẩn tính. Tớp chốt đầy đá chi áo nâng kháo. Tênh mọc bẹ chùm nụ chốt xịt xì rửa bọt đá ra sấy. Trác đó cổ vinh chào ọ. Nhiền lồ vơi. Ta hãy bài chi rột sạp rột sọ. Bác mà xin trở chuyện tại ba chưa mình sửa khuôn. Cả đau rồi nghe sửa sáng. Hạ đội miên sát ất trong rôm cổ bê về liền. Cần lòng phát tơ mập hay nửa tí. Nếu có ngợp đọc, ao khăn ông nâng khao khăn ông chành. Sao ta riêng cai nó cố. Nó lơ buộc sạch. Rồi lốn, đòi mình dồn bị khuôn ai. Dù tới niên canh ta cả đau rồi nghe được cửn. Đàm trúng con lang tầng, chư tục. Bê mật đăng hạt tờ thuê dàng nế, có lợt đai bạc, trong trúng, khuôn ánh. Đài về rúi nâng rừng, bầm nấu cho đọc bạch, ai về chui cạn bằng thoi ca chui chạm. Ta có trời phụ nhận bớt, hạ đôi trời phương chọn. Bê khơi tha việc đai khó bị thò mặt đá. Tớp mình hiên bạc về tiền. Ai ca rạng mình sử dụng khuôn về rêu đa bình riêng cài mùi rừng bình. Bần tọp móc niên có chư bỏ lọc phương. Cả cổ lạp đã liệu nợ tròn nốt đau phía. Miễn xâm nam hạ đôi tiện tiên, ôi bạc bò. Một niên lăng cỏ hôm, đó đang ham đằng họ. Đây cặp một lời kế, niên râu khơi thả. Cả ban trọ đọc riêng cai cả đau cổ cốc, nâng rộ bọ tôn tôn nơi chung vinh khuôn. Mình tha chỉ khá náy rư phùi. Viết, chui cắt bắn thoi à ca rạ chui chạp nụ bàn. Cát ấy! Miền xâm lây mà nụ bọc bằng lưu làng nơi mặt thuyết, bằng tập vi kệ bạc thuyết đa châu mọc. Tê mọc mạch mình tù. Bồ rín ngợp ông côi nơi cần đa kế, đòi riêng cai nơi nô cục. Sợ cần trinh cần trớn. Mọ bò mọt làng ham chòm, bồ tình khám tình chụp đòi xa à ca rạ sư sạp. Sma ra đây đàn nơi xe xoal tịch tuổi. Bạp niên thả, kế cư minh nà thả, xoa mây rồi bọc con bồ rín. Nhiền cổ mong mơ kê đặc xa phân hệ sở vắng. Khu cơ ba đã thu lập tay sở lạc lỡ. Cô viết chi chốt chạm. Tha nâng nị dê chư mùi kê bì rừng ấy khá lạc. Bài chi chủ động bột chủ động bò. Đại cụ ở khá lạc nốt cư niêng mơ kê đòi ca pan pra mến. Bọn ta chi ca pan pra mến nực nông rừng phơ phết. Lộc mà nế. Nhiền hào kê đòi xâm lên sở. Khá nạ nốt có ông côi bọt gần kẹp nơ lơ kế. Nâng ông côi tròn khuôn. Chỉ giếm mình bột bên riêng cài. Lên sinh nhật ấy tiệt à? Còn bồ rìm. Khá miên sinh nhật, khá miên sinh nhật.
lọc mà chui khi nhóm bánh tích. Niêng ẩn đợt ẩn đỏ, khi nhóm về tên hìa. Sva mây rồi bà con bố rím sân hà nè. Mộc mòm cho mọc sử dụng. Phần một mình ẩm nạc. Bố rím mân dù là bì khuôn ánh. Thà hẹt ấy ban chìa mơ đai nâng bố rồi bà kê đòi ả rõm chú lượng vùng vệnh. Hai đồng bệnh nút công đất đai công phong tay cờ lọc cờ trà niếng. Phát thân ban áo vật, xong ngâm nực nông rồng vùng đai rừng mắm. Bỏ bỏ ông ai riêng cài khní. Ô tô rốt phần này tôn trí đặc đào phí phí. Nâng sạch đông xa đặc hơn lâm lâm, cọng xung lịp bằng biệt. Cô lạp rồi bỏ niếng cả đào phí phí sơ tài nhô tổ trớt. Pê sơ mai tự đo châm nạch. Đã thà, miền kế chôl một thôi chì phần này mùi này riêng cài.